얻고 있죠. Je voudrais juste faire une remarque rapide, ou peut-être deux d'ailleurs. C'est un expert et non pas une experte qui a témoigné dans le dossier numéro 1 et qui revient ici. Et je trouve qu'il est déplacé d'indiquer dès à présent que cet expert pourrait faire des déclarations qui seraient inappropriées. Je crois qu'il faut d'abord l'entendre et ne pas lui faire un procès d'intention de cette façon. Ça me paraît déplaisant et déplacé. Merci, Monsieur le Président, et bon après-midi à tous les juges. Effectivement, hier, il y a eu une demande de la partie défendresse qui représente Nunchia concernant cet expert et le temps qui est alloué aux différentes parties. Nous estimons que, et nous rejoignons en cela l'email qui a été envoyé par Mme Katrina Nathalie au nom
ក៏ពីក្តីលោកនួនជានឹងពីគីដតៃទៀតដែលមានការពាក់ព័ន្ធនឹងពេលវេលានេះអង្គជំរះនឹងយកបញ្ហានេះទៅពិចារណាសម្រេចនៅពេលវេលាខាងមុខនេះហើយពីព្រោះសំណើនេះអាស្រ័យទៅលើស្ថានភាពជាក់ស្ដែងនៃភាពសំខាន់ឬក៏ភាពចាំបាច់នៃសំណួរដែលសួរឡើងដោយមេធាវីនៅមុខតំណាងដើមរដ្ឋនេះដែលភាគីពាក់ព័ន្ធនឹងអាចត្រូវតាំងសំណួរបែបណាឬក៏ត្រូវការការពេលវេលាសមស្របបែបណានោះ បាទសួស្តីលោកអ្នកជំនាញតើលោកអ្នកជំនាញឈ្មោះឈឹមសុធារាអញ្ចឹងពិតមែនដែរទេ បាទសូមគោរពលោកប្រធាន សូមគោរពអង្គជំនុំជម្រះ ខ្ញុំបាទឈ្មោះឈឹមសុធារាពិតប្រកបមែន បាទអរគុណលោកឈឹមសុធារាតើលោកមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំ ខ្ញុំបាទអាយុ 45 ឆ្នាំ បាទអរគុណហើយតើទីលំនៅថាទីលំនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃរបស់លោកនៅទីកន្លែងណាហើយលោកប្រកបមុខរបរធ្វើអ្វីដែរ ទីលំនៅសប្តាហ៍ថ្ងៃខ្ញុំបាទរស់នៅផ្ទះលេខ 2 លេខ 4 ផ្លូវអុកញ៉ាវៀងសង្កាត់ភ្នំពេញថ្មីខណ្ឌសែនសុខហើយមុខរបររបស់ខ្ញុំបាទគឺជា គ្រូពេទ្យឯកទេស ខាងជំងឺផ្លូវចិត្តនឹងជានាយកអង្គការចិត្តសង្គមអន្តរវប្បធម៌កម្ពុជា បាទអរគុណលោក សុធារា តាមរបាយការណ៍របស់កម្លាំងជីសមនការការពិគ្រោះមិញថាតាមសមត្ថភាពដែលលោកអាចដឹងគឺលោកមិនមានជាប់ចំណងញាតិលោហិតឬក៏ញាតិពន្ធជាមួយនឹងភាគី ដែលមិនដឹងរដ្ឋវិនីនៃរឿងក្តីនេះទេហើយក៏មិនជាប់ញាតិពន្ធឬក៏ញាតិលោហិតជាមួយនឹងជនជាប់ចោតទាំងពីររូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនដែរតើពិតមែនដែរឬទេបាទពិតប្រាកដហើយលោកប្រធានបាទអរគុណហើយតាមរបាយការណ៍ដដែលគឺថាលោកបានស្ពឺសម្បត់ឲ្យហើយមុននឹងចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់សេវាកម្មនៅក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះតើពិតមែនដែរទេ បាទពិតប្រាកដហើយបាទបាទអរគុណហើយអង្គជំរះសូមជម្រាបជូនភិក្ខុនៃរឿងក្តីថានៅក្នុងកិច្ចដំណើរការនៃទីសកម្មការពិភាក្សាដេញដោលស្ដាប់សេចក្តីកម្មហើយអ្នកជំនាញរូបនេះអង្គជំរះដល់វិទ្យាជូនទៅសហមិត្តវិនិយោគមុកតំណាងដើមរងរដ្ឋវិនិយោគនៅតាំងសម្មតដេញដោលមុនភិក្ខុដទៃទៀតនៅរឿងក្តីបាទហើយពេលវេលាដែលបានកំណត់ នេះគឺមានរយៈពេលមួយម៉ោង43នាទីសូមជើញបាទសូមគោរពលោកធានសូមគោរពលោកលោកស្រីចាក្រមភិក្ខុអង្គសាវនាការទាំងមូលសូមជម្រាបសួរលោកអ្នកជំនាញខ្ញុំមានសំណួរមួយចំនួនសម្រាប់សួរលោកហើយបន្ទាប់ពីខ្ញុំបញ្ចប់សំណួររបស់ខ្ញុំលោកស្រី Elizabeth Simonofor នឹងបន្តសំណួរពីខាងដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអ្វីដែលជាជំនាញរបស់លោកជាបឋមតើលោកអាចជម្រាបអង្គសាវនាការបានទេអំពីការសិក្សារបស់លោកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំនាញផ្នែកចិត្តសាស្ត្របាទសូមលោកជួយបំភ្លឺ បាទ
But some organ look metavin or mock. Kimbat ban saksa kang panai vichisa. No psychology live vichisa. So happy bar Phnom Penh. By Benchop no connection number upon Pomeroy Kaiser P. Hi, but top mock no chanamu Pomeroy Kaiser Boon. Kimbat ban banto ka saksa panaikate kang chungu plunge at nung. Chimui psychology like Oslo. របស់ប្រទេសណ័រវេនិងសាកលវិទ្យាល័យវិទ្យាសាស្ត្រសុខាភិបាលហើយដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សារយៈពេល4ឆ្នាំនៅក្នុងឆ្នាំ1996កាលសប្បុរីហើយបន្តមកនៅឆ្នាំ92ទៅឆ្នាំ2000ខ្ញុំបានបន្តការសិក្សាបន្តទៀតថ្នាក់អនុបណ្ឌិតនៅសាកលវិទ្យាល័យ សប្តាហ៍ថ្ងៃនេះខ្ញុំបានកំពុងតែបន្តការសិក្សាថ្នាក់បណ្ឌិតទៀតខាងផ្នែកបណ្ឌិតទស្សនវិជ្ជាខាងផ្នែកសុខភាពផ្លូវចិត្តហ្នឹងនៅសាកលវិទ្យាល័យ Some but thought about Kim Him Chong, some so low pet point in what gang year about low ping dong that I look at Jim Rip and be for what gang year about low band day, cheap set pet point in a chundron crew and a smike mic home. In Chung, for what gang year to the wallow, I don't know what gang year pet point in a chundron crew that looked for tall some awkward. But some of Gun Lok may be Knong Night besides of people like Chetney, Knum Bat, Bantuka, Rijapil, Pajet Lop and Bunch and I. But Chung, Knum Bat, Jer, Net, I could take Moy, Knong Jam Nam, I could take Lop Net Moon Cave and Potner, take Cambodia, could I be some Mirror Walk, Michael Home. Hi, Knum Bat Chapter, Jim Moy, Chun Rong Crew. ដោយរបបផ្លូវក្រហមដោយផ្ទាល់នឹងជាពិសេសតាក់តងទៅនឹងជនរងគ្រោះនៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំង ផ្នែកសុខភាពផ្លូវចិត្តជាមួយជនរងគ្រោះផ្សេងទៀតដែលទេដែលជាជនរងគ្រោះនោះជាជនរងគ្រោះតាំងពីសម័យខ្មែរក្រហមមកបាទខ្ញុំបាទជាពិសេសអង្គការរបស់ខ្ញុំបាទដែលធ្វើការនឹងបានធ្វើការនៅជាមួយនឹងជនរងគ្រោះដោយសម័យខ្មែរក្រហមនឹងយ៉ាងច្រើនជនរងគ្រោះដោយសារការរំលោភ ជនរងគ្រោះដោយធ្វើអំពើទរណកម្មហើយនឹងអ្នកជំងឺផ្សេងៗទៀតដែលខ្ញុំបាទផ្ទាល់ហើយនឹងអង្គការរបស់ខ្ញុំបានព្យាបាលជាទូទៅសុទ្ធតែរងនៅអំពើទរណកម្មនឹងការធ្វើបាបការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តពីសម័យខ្មែរក្រហមទាំងអស់បាទកាន់តែជាក់ច្បាស់ថែមទៀតតើលោកមានបានឬក៏អង្គការរបស់លោកមាន ធ្វើការជាមួយដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញ្ញាណនៅក្នុងករណី 001 នេះដែរទេបាទមានគឺដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវេណីនៅក្នុងករណី 01និង 02ដែលពួកយើងកំពុងធ្វើការជាមួយរដ្ឋថ្ងៃនេះបាទ ពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជនរងគ្រោះជាទូទៅនៃសម័យខ្មែរក្រហមនោះតើលោកអាចជម្រាបអំពីលទ្ធផលដែលលោកបានធ្វើការជាមួយពួកគាត់កន្លងមកថាតើពួកគាត់មានផលប៉ះពាល់អ្វីខ្លះបន្ទាប់ពីអ្វីដែលគាត់បានទទួលរងនៅសម័យខ្មែរក្រហមនោះ ខ្ញុំអាចនិយាយថាភាគច្រើននៃជនរងគ្រោះដែលយើងធ្វើការជាមួយដែលយើងផ្ដល់សេវាសុខភាពផ្លូវចិត្តហ្នឹង
គឺរងនៅការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តយ៉ាងច្រើនប្រសិនបើយើងមើលតែសម្បកក្រៅដែលថាមើលរៀងគាត់ខាងក្រៅយើងមិនបានពិភាក្សាសួរនាំគាត់គឺយើងមើលទៅហាក់ដូចជាគាត់នឹងមានលក្ខណៈធម្មតាប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមសួរអំពីប្រវត្តិរបស់គាត់ឲ្យបានជ្រៅ យើងចាប់ដើមសួរនាំអំពីការរស់នៅរបស់គាត់នៅក្នុងរបបខ្មែរក្រហមសួរនាំអំពីបងប្អូននៅពេលនោះយើងចាប់ដើមដឹងថាគាត់រងនៅការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តយ៉ាងខ្លាំងពីរបបប៉ុន្តែដោយសារការជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃដោយសារការលំបាកក្នុងការរស់នៅប្រចាំថ្ងៃធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចមានលក្ខណៈមួយដែលយើងមើលទៅថាគាត់មិនមានការប៉ះពាល់ខាងផ្លូវចិត្តដោយសារគាត់នៅតែអាចបន្តសកម្មភាពបាន អញ្ចឹងជាសរុបទៅខ្ញុំគិតថាគាត់នឹងភាគច្រើននៃជនរងគ្រោះដែលពួកយើងធ្វើការជាមួយគឺមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តច្រើនបាទតើលោកអាចជម្រាបបានទេថាអ្វីខ្លះដែលជាសញ្ញាដែលធ្វើឲ្យយើងឃើញថាពួកគាត់មានការប៉ះទង្គិចផ្នែកផ្លូវចិត្ត បាទយើងមានវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការស្រាវជ្រាវក្នុងការកំណត់ថាគាត់នឹងអាចមានការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តឧទាហរណ៍យើងបាននៅក្នុងវិស័យសុខភាពផ្លូវចិត្តគឺយើងប្រើរង្វាស់សម្រាប់វាស់វែងរោគសញ្ញាដែលពួកគាត់មានហើយជាទូទៅក៏យើងសង្កេតឃើញថាគាត់នៅមានការយល់សប្តិអាក្រក់ច្រើន គាត់នៅមានខ្ញុំសង្ឃឹមចង់សូមបញ្ជាក់ថាប្រតិកម្មផ្លូវចិត្តដែលគាត់មានហ្នឹងអាចមានលក្ខណៈជាជំងឺអ្នកខ្លះអាចមានជាជំងឺដែលភាសាអង់គ្លេសថា post traumatic stress disorder ឬក៏ PTSD ហ្នឹងអាចមានជាជំងឺបាក់ស្បាតអាចមានជំងឺធ្លាក់ទឹកចិត្តអាចមានជំងឺថប់បារម្ភហើយអ្នកខ្លះទៀតអាចមានជំងឺសង្ស័យជំងឺ paranoid ដែល កើតមកពីការធ្វើទរណកម្មដ៏ធ្ងន់ធ្ងរនិងការតាមដានទៅលើពួកគាត់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយចំពោះរោគសញ្ញាដែលយើងឃើញដែលគាត់មានជាប្រចាំនោះគឺការនឹកឃើញឡើងវិញពីរឿងរ៉ាវដែលគាត់ធ្លាប់ជួបប្រទះជាពិសេសនៅពេលដែលគាត់នឹងមានដូចថាសញ្ញារំញោចអីមួយចំពោះព្រឹត្តិការណ៍មួយដែលស្តៀងចំពោះអ្វីដែលគាត់ធ្លាប់ជួបប្រទះធ្វើឲ្យគាត់រំលឹកឡើងវិញនៅរោគសញ្ញាទាំងអស់នោះ ហើយជួនកាលគាត់យល់សប្តិអាក្រក់អំពីការដេញសម្លាប់អំពីការធ្វើបាបអំពីការស្លាប់របស់បងប្អូនឬក៏យល់សប្តិអំពីឃើញថាបងប្អូនដែលអ្នកស្លាប់ទៅនោះរស់នៅវេទនាលំបាកឬក៏រកឃើញថាគាត់រងទៅនឹងកម្មអីផ្សេងៗហើយបងប្អូនខ្លះទៀតថាយល់សប្តិហាក់ដូចជានៅជាប់នៅក្នុងទ្រុងដែលរើខ្លួនមិនរួចជាដើមអញ្ចឹងសញ្ញាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាសញ្ញាដែល បញ្ជាក់ថាគាត់នៅមានការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តហើយលក្ខណៈរបស់ហ្នឹងគឺលក្ខណៈស្រដៀងនឹង traumatic event ព្រឹត្តិការណ៍ដែលគាត់បានជួបប្រទះនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមបាទបំបញ្ញមិញលោកបានលើកអំពីសញ្ញាណ 4 យ៉ាង PTSD ការបាក់ស្បាត ហើយនៅសញ្ញាណ 2 ផ្សេងទៀតដែលខ្ញុំ មិនមែនជាអ្នកជំនាញមិនចាំទេថាតើលោកអាចបញ្ជាក់អំពីសញ្ញានីមួយៗដែលលោកបាននិយាយហ្នឹងហើយលក្ខណៈរបស់ជនរងគ្រោះហ្នឹងមានសញ្ញារបៀបម៉េចដែលមានសញ្ញានីមួយៗហ្នឹងបាទខ្ញុំសូមលើក PTSD មួយហើយនិងបាក់ស្បាតមួយចុះ ពីព្រោះ PTSD គឺជាសញ្ញាមួយដែលអ្នកស្រាវជ្រាវជាច្រើនដែលតែងតែលើកយកមកនិយាយថាប្រជាជនខ្មែរយើងមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តដោយសារគាត់មាន PTSD មានវិបត្តិផ្លូវចិត្តក្រោយពីការប៉ះទង្គិចចំពោះសញ្ញារបស់ PTSD ឬក៏វិបត្តិផ្លូវចិត្តក្រោយពីការប៉ះទង្គិចហ្នឹង ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាពួកគាត់នឹងតែងតែនឹកឃើញឡើងវិញនៅរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងការនឹកឃើញឡើងវិញនឹងអាចនឹកឃើញនៅក្នុងពេលថ្ងៃដែលគាត់តែងមានអារម្មណ៍ថារឿងរ៉ាវនឹងហាក់ដូចជាកំពុងកើតឡើងហើយការនឹកឃើញឡើងវិញនឹងជួនកាលអាចឃើញនៅពេលយប់ពេលយប់ជាពិសេសក្នុងពេលដែលគាត់សុបិនអាក្រក់
ដែលតាក់ទងទៅនឹងការភ័យខ្លាចភ័យរន្ធត់យ៉ាងខ្លាំងចំពោះព្រឹត្តិការណ៍ហើយចំណុចសំខាន់ទី2គឺការជៀសវាងគាត់គិតជៀសវាងគឺគាត់អត់ចង់និយាយអំពីរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងទេគាត់មិនចង់ទៅជួបកន្លែងដែលគាត់ធ្លាប់រងនៅការធ្វើបាបធ្វើទរណកម្មនោះទេឬក៏គាត់មិនចង់ពិភាក្សាអំពីស្ថានភាពណាដែលតាក់ទងធ្វើឲ្យគាត់នឹងនឹកឃើញឡើងវិញនៅរឿងរ៉ាវដែលគាត់ធ្លាប់ជួបប្រទះនោះទេ ហើយសញ្ញាទី3ដែលយើងឃើញច្រើនហ្នឹងគឺជាសញ្ញាដែលតាក់ទងនឹងរឿងកាយគឺទន្ទឹមនឹងការកិច្ចវាទន្ទឹមនឹងការយល់សប្តិអាក្រក់គាត់ញ័រទ្រូងច្រើនឬគាត់ថប់ដង្ហើមគាត់ត្រជាក់ដៃត្រជាក់ជើងគាត់មានលក្ខណៈភ្ញាក់ភ្ញាក់ដូចថាមានរំញោចអីបន្តិចបន្តួចធ្វើឲ្យគាត់នោះភ្ញាក់នឹកឃើញទៅដល់រឿងរ៉ាវដែលគាត់ធ្លាប់កើតហ្នឹងហើយទន្ទឹមនឹងធ្វើឲ្យគាត់គេងមិនលក់គាត់ឈឺក្បាលគាត់ឈឺចុក
Lục ban miền bắc xa thả chôn rong cua này sẽ mai khai cả hóm tua rong được phò bạc phò này phơi chật tăng pì pê đại quạt tua rong ông hẹt đại nôm bạc phò phơi chật bạc quạt pì tập bông rồi hốt mà đòn bạc chật bòn đi thà ta cả sổ xa bỏ lục ban sự kiện khơi thả ca bạc phò này phơi chật năng miền ca bài pruol dạng nà bị muốn kháng hay là lực sau rồi gọi bật cả bà bọt lợi trận việc bật lên miền tây hơi bật sau mọi con chấm phù hợp cả mình chạy nó sầm nổ lang vinh chúng bạn sau mình chạy tha person bà phụ quan mình tự tuân nơi cả phía bà mình tự tuân nơi sẽ và quan trò mình tự tuân nơi cả bất xa ít xem xanh tế xe nhà nâng mình toàn bắt tên nà tê dương mơ tới được chung chùm rượu vì môn mơ tới hạ quát đôi chìa mình miên lạc nạ bánh hạ ấy bùa quát miên ca thơ ca nghe thoa mặt đá bánh tay xe nhà nâng ách nâng ca miên bảo sân bảo miên ca bất tử ca nà môi ách rùm nhôi ai quát nâng nức khơi lăng vinh xe nhà nâng ách nâng khơi lăng phliềm chân xe nhà nâng mình toàn bắt tên nà tê chùm nay chạy nẹ đại tử ban ca phía bá nhưng khi tham miên phía bảo xa bạn vấn tế ca phía báo này cứ tìm tia rồi dạp bê dù bạn hay tìm tia ca cho rùm group này tặng mình trâm ta vì sai sau có phía phần chất nâng tê ca quam trô tàng bì kháng phần chất báp ca quam trô tàng bì kháng sức ca quam trô tàng bì lược cầm phố chi vừa phía bây giờ đám nằm bây giờ có nâng ai chia sát báo ích nông rồi dạp bê dù ông vầy bạn dương vừa một đời lại xem rap đam bận đăng rót với những không cả này son son pi vinh thật ta tất tập hiệp đại dương ban bị phe xa khi này xem rap chun rong cua tu tư nắng âm pi cả chi chập này phơi chật và quát miền đôi khi này xem rap đam bận đăng rót với những không cả này son son pi đại lục ban thuộc ca chỉ mùi đại thế bạn riêng mà tôi lại to tôi chơi lục cổ pế thank you Mr. President I some I object to this question I am not chúng tôi từ lời xâm lược này đã khi mình cắt thả ta xa xây để chúng này nè đừng ông vì ở vậy đã đam đang rất nên bàn ra sẽ khai cam được ở tụ bay thả còn throp đang được ở throp xa xua throp sư một cái cả đấy còn nè chúng này nè còn mình ai như vậy ở vậy để quan tâm đến cả chi chấp rồi bỏ đang đang rất về nè để dùng bàn sẽ đáp sắp ra nè để sắp ra cái lò mà để cho nó khi mình cứ thả person bà mình mình chỉ cả tì mà để có thể mình ăn về ở bàn tì nơi bên này. Xin anh nhận được thiên. Nè chúng ni anh quạt chỉ nè sọc xa từ lời cà pa pa này chơi chết nơi chun đồng cua sớm mai mai có hôm hai lô có miên cà sọc xa bẹp pon từ nông chun đồng cua đam đại chế đam bận đồng rồi với ní phong đại được chứ nè lộ miền smart phía bên lên được nông ca đăng hay nông về tầm lai âm pi ở vậy đại chi paul paul này phải chết smart từ đó chuyển đồng cua cả đôi chi đam bận đồng rồi với những nông ca này xôn xôn pi này được chứ nè nhưng kết hạ sầm nua đại nhưng bản lực này cứ chỉ sầm nua đại xóm shop smart nhà chấm liền đi chỉ xét tuyệt từ tiết đời xa lục chấm thi ra chỉ nhẹ chấm liếng quận miền lật tập hiệp nội công ca vi chấm lai ở pì pal pa pol này bạn xem lục bát thiên anh nhàn ao giờ nhẹ chấm liếng chay xem luôn đi xem ở quận lục thiên số chơi nằm nàng sao về nhá
Merci, Monsieur le Président. Tout à l'heure, j'ai noté que l'expert avait dit qu'il avait non seulement travaillé avec des parties civiles constituées dans le dossier 1, mais également avec des parties civiles constituées dans le dossier 2. Donc, il me semble que la question est justifiée, puisqu'il a lui-même dit avoir travaillé avec certaines parties civiles. Il n'a pas dit lesquelles, mais en tout cas, il lui a dû pouvoir donner l'occasion de préciser quelles sont ses conclusions après avoir travaillé avec ces parties civiles. If I may quickly reply, Mr. President, this is sensitive medical information, and at least people would like to know that there's a waiver of these civil parties. I'm not quite sure if we should be discussing the medical history of the civil parties who have been testified. អរគុណព្រះគុលភិរៈជួនទៅលោកត្រីចក្រមសេវរៈខារៃដើម្បីសម្រេចលើស្ដីជំទាស់របស់មេធាវីអន្តរជាតិការប្រក្រតីលោកនួនជាឬសំណួរចុងក្រោយដែលសួរឡើងដោយមេធាវីលោកមុខតំណាងដើមដឹងរដ្ឋប្រភេទនេះចំពោះអ្នកជំនាញសូមអញ្ជើញលោកត្រីចក្រម Thank you, Mr. President. The lead co-lawyers should put to the expert some of the experiences
of trauma that the civil parties have described in the courtroom and asked his expert opinion on them. This means that the objection is upheld because the expert, you have not established whether the expert knows what specific trauma or symptoms of trauma that the civil parties have described in court. And he certainly cannot refer to his own knowledge at a therapeutic level of any individual civil party. So you will have to describe and ask him if in his expert opinion this is a symptom of the trauma that he has been describing or not. And you don't need to go exhaustively through what the civil parties have done, but just a few examples might be of assistance. Have I made that clear enough for you? Thank you, Lord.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  សហការីរបស់ខ្ញុំអេលីសាបេតស៊ីមនូហ្វូគាត់នឹងលើកអំពីបញ្ហានេះជាក់លាក់ដូច្នេះហើយបានជាខ្ញុំបានលើកខ្ញុំលើកដែលមានលក្ខណៈជាទូទៅច្រើនជាងហើយដូច្នេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតបន្តសំណួរដែលមានលក្ខណៈជាក់លាក់ជាងមុនបាទ Lúc nãy chấm nến ta lúc miền bàn pin nứt âm pi rồi cả tam đan đòi đòi to rồi cả mình to âm pi sắc khay cam rồi bỏ đam bên đằng ruột bên gì không được dẹp bể sập đan ấy rồi cả sập đan muốn rồi cả muốn muốn đóng tiệt đại quạt bàn để dây âm pi phò pa phò từ lớp này lấy chết bỏ quạt ta lúc bàn ពីនិតអំពីវិនិតឬក៏បានឃើញអំពីការប្រសិទ្ធិកម្មនេះដែរទេខ្ញុំបាទមិនបានឃើញដល់ផ្ទាល់នៅសកម្មភាពនេះទេពីព្រោះក្នុងរយៈពេលប្រហែលអាទិត្យនេះខ្ញុំបានធ្វើបេសកកម្មនៅបរទេសប៉ុន្តែខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ថាមាន ករណីរបស់ដើមបណ្ដឹងសុនសុនពីរខ្លះដែរដែលបានដែលអង្គការខ្ញុំបាទបានធ្វើការជាមួយជាឧទាហរណ៍ដូចជាស្ត្រីជាពិសេសគាត់ដែលត្រូវបានគេធ្វើបាបរំលោភនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមដែលមិនត្រឹមតែជាការរំលោភទេថែមទាំងជាការធ្វើទារុណកម្ម ប្រវត្តិរបស់គាត់នេះគឺមានរយៈលក្ខណៈឈឺចាប់ហើយដែលគាត់មិនដែលបាននិយាយចេញចំពោះរឿងរ៉ាវដែលគាត់បានកើតទេពីព្រោះការនិយាយចេញនៅរឿងរ៉ាវនេះគឺវាមានលក្ខណៈមួយដែលឈឺចាប់ណាស់ចំពោះរូបគាត់ផ្ទាល់ជាពិសេសវាជាការលំបាកទៀតសម្រាប់គាត់នៅពេលដែលគាត់និយាយចេញមកហើយមិនមានអ្នកជួយគាំទ្រ ຈັ່ງເຕະກອດກໍບານຕຕួលເສວາປີຂ້າງເຈິງໃຫ້ຍັງເຄີຍຖ້າສັນຍາຂອງກອດນັ້ນຄືມີລັກສະນະໂດຍຂ້ອຍບານຮຽບຮອບປີມົນຄືກິດເວມັນຈັ່ງນິໄຍອັນປີເລື່ອງລາວໄດ້ກອດກາດມີເຕກອດບານມີລັກສະນະຫນ່ວຍໄດ້ຖ້າອໍສັງຄົມຈົ່ມປູຫະນາກົດທະເລັກຕັກຈິດໃຫ້ກອດຕາຍແຕ່ຢູ່ສອບອະກະອັນປີເລື່ອງລາວໄດ້ກາດມີນ ហើយគាត់មិនចង់ជួបគេឯងគឺគាត់មានការភ័យខ្លាចហើយជាពិសេសប៉ះសិនបើឃើញនៅលក្ខណៈដែលស្រដៀងចំពោះរឿងរ៉ាវដែលគាត់ដូចជាមនុស្សដែលស្លៀកពាក់ខ្មៅជាឧទាហរណ៍ធ្វើឲ្យគាត់នឹងគឺមានការរន្ធត់ខ្លាំងមែនទែនខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតកាត់លោកតែម្ដងទៅខ្ញុំចង់ចូលទៅករណីមួយនៃដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះដែលបានមកផ្ដល់សក្ខីកម្ម
khnhom som leuk uthor do chi ka nei dam bandang rot vinyi pi ruk keu karanei dam bandang rot vinyi yen romduol hai nang karanei dam bandang rot vinyi seing si vatha dael kwat chi chun rong kruh khnom chamnam ong hai dael kwat rong kruh rotei tiet keu kwat trou ban chamlieh chen pi rum peing hai kwat ban khoeng sakam phiep sahau nou pel dael kwat ban thua damnao chen pi phnom peing trou ban bangkhom a chen pi phnom peing hai mien tang ka bangkhom a chen pi pteah ka bangkhom a chen pi ko dau dael kwat kapung nou ka tatthiep dael kwat khoeng manuh slap nou tam phleu kwat chuan leu manuh dael slap kwat da chư chư chương hay kwat rịa pel yu dael kwat trâu chlo trâu thua damna tam phleu khnyom chih vieng man leuk ampi avay dael ka chư ka lombak ka chư cham robas kwat chi lom at te puok kwat nou samai nou kwat mien ayu 9 chnam rư ko 11 chnam cha ta phol pas poal nei ka chamlieh to leu puok kwat dae chi kuma nou cha ta mien lakana da yang doich mdeich dae hai phol pas poal ni vi mien avay dae mien ka banto mo rohot da leu yang na dae អ្នកជំនាញមកអត់តឆ្លើយតបសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីកូពេ Thank you Mr. President. មេធាវីកូពេសូមអរគុណលោកប្រធានខ្ញុំជំទាស់ទៅលើសំណួរមួយនេះ It might be different if the lead co-lawyer would describe the trauma ខុសប៉ុន្តែបើអ្នកជំនាញក៏និយាយអំពីការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តរបស់តាមរដ្ឋវិនិច្ឆ័យណាមួយហើយក៏អាចថាសួរថាតើបទពិសោធន៍ការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តនឹងវាត្រូវជាមួយបទពិសោធន៍ឬក៏នោះទេប៉ុន្តែ the civil party has overcome អ្វីដែលនិយាយទៅទៅទៅនឹងអ្វីដែលដើមមិនដឹងរដ្ឋប្រវេណីម្នាក់ក៏ឆ្លងកាត់គឺវាហាក់ដូចជាមិនជាការជួយទៅដល់សាក់សេក៏ឆ្លើយទៅលើបញ្ហាទាំងអស់នេះទេព្រោះថា of the people suffer ពេលនោះគឺអាចនឹងមានរបាយការណ៍បង្ហាញថាមានតែ 10-15% នៃជនរងគ្រោះដែលទទួលរងនៅវិបត្តិផ្លូវចិត្តក្រោយការប៉ះទង្គិចនោះទេ effects so ដូច្នេះហើយI think the lead co-lawyer ខ្ញុំគិតថាសហមេធាវីនាំមកគួរពណ៌នាអំពីការប៉ះទង្គិចហើយបន្ទាប់មកឲ្យធ្វើការអរិយជំនាញធ្វើការបកស្រាយតើការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តនឹងវាស្ថិតនៅក្នុងក្រុមណាឬក៏ប្រភេទណាហើយតើពិចារណាកម្មបែបណាដែលគេបានទទួលឬក៏មានលក្ខណៈបែបណាខ្ញុំគិតថាអញ្ចឹងប្រសើរជាងពីនៅទៅលើអ្វីដែលលោកគូពេបានលើកចុងក្រោយនេះគឺចូលក្នុងករណីដែលខ្ញុំបានធ្វើនេះហើយស្រីជំទាស់និងសំអាងហេតុនេះឯងជំទាស់របស់មេធាវីកាពីក្តីលោកនួនជាគឺមានមូលហេតុត្រឹមត្រូវនិងសមត្រូវបំផុតដូច្នេះអ្នកជំនាញមិនចាំបាច់ឆ្លើយតបទៅនឹងសំណួរដែលសួរចុងក្រោយដោយមេធាវីនាំមុខកម្លាំងដើមនៅរដ្ឋនីនេះទេមេធាវីគប្បីគិតឡើងវិញហើយរៀបចំនៅសំណួរឲ្យបានសមរម្យសមត្រូវនៅទៅតាមស្ថានភាពនៃការតាំងសំណួរចំពោះអ្នកជំនាញរូបនេះអង្គជំរះសូមរំលឹកថាអ្នកជំនាញរូបនេះគាត់មិនបានមកអង្គុយស្ដាប់ការផ្ដោតថ្លែងរៀបរាប់អំពីទុក្ខសោកវេទនាស្ថានភាពជាឋានកម្មនិងសក្ខីកម្មរបស់ដើមបណ្ដឹងរដ្ឋបវិនីមួយចំនួនដែលអង្គជំរះបានផ្ដល់ឱកាសឲ្យគាត់ថ្លែងរៀបរាប់នៅក្នុងអំឡុងពេលសប្ដាហ៍កន្លងទៅទេឬក៏ដើមសប្ដាហ៍នេះទេអាចលោកអាចមានការគិតពីបញ្ហានេះឲ្យបានជាក់ច្បាស់បងប្អូនដូចនេះទេគឺពេលវេលារបស់លោកនឹងអាចអស់ដោយមូលហេតុការរៀបចំនៅសំណួររបស់លោកមិនសមត្រូវតាមការសិក្សារបស់លោកអំពីប្រភេទអំពីដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញនេះក៏ដូចជាជនរងគ្រោះតើប្រភេទនៃតើជនរងគ្រោះដែលជាកុមារដែលរងនៅការជំនះនោះគាត់មានផលប៉ះពាល់ផ្នែកផ្លូវចិត្ត
yang doi mà đạch là. Bạn xong rồi, khi bạn xong mình chạy tha nông ca chùm lìa tranh bì cả lành để có thể lọc rồi nơi tranh bì tì lùm nơi cứ chia bất tử ca này ca phát thẳng cách lời chất mùi đài cổ cốc nha bàn chú bật tè tèng mà nụ chá có đôi chơi cầu của mình chẳng dừng khinh tha bỏ sân bà ca phát thẳng cách nâng việc cao miên lờ mà nụ chá bộ phết này trauma ca phát thẳng cách nâng việc phơi ai quát nâng mình ai tụt đọc xe ai chấm phô rương ra đại cao miên này năng chấm phô mình nụ chá bần tay bỏ sân chơi cầu của mình bỏ tử ca nâng việc hạ đôi chơi rật tài thông ngôn ngọt tiệt bí phô việc phơi ai quát nâng clear sáng ai bì tì gần lại đại quạt ruột nợ bị bồi than nó bị đại dương ruột nợ cả lại môi nợ chấm môi khnông cua sam môi viêm miên chấm nong phơi chất môi đại cát miên cả attachment đại cát miên chẳng nó bị đại chấm liệt chân nó bị ai cắt đại pi chấm nong tiếng nổ thôi quạt nó bị ai bắt bong nợ ao ca nợ khnông ở thì họ tha cà rốt từ tua tiên nó bị đại kê chỉ liệt tới đó cả lại hai cứ trời thưa đầm nào đợi tham ái chương đợi cả lủng bạ sắp bạc giang tới đó cả lại tham ái đợi mình miên chấm rọc hai trời ban chuyên ca trời thưa kỳ run từ run là cam hai bằng không hai thưa ca giang lủng bạ hai bắt bằng nơi miên ca chưa cắt đợi mình miên ca thay toàn tầng ót nắng cứ chia ca ba tầng cây phơi chất đại quạt ban từ tua chùa bờ tè chấm po cột má ca ba từng cái play chân này cứ thưa ao chạ khâu vì say rồi bọc quạt từ anh cốt nâng cứ mình ban chả ba mình ban plư thà đôi mình nuốt bên vây rồi còn mình chả tè chăng đời xa ca ba từng cái nâng play chân nâng tiết có ai ao bản nào là miền nơi vị bát nơi khnông ca lụt lọ khang phần này play cái nâng phần này play chân đài vì bắt nông khai lụt loa nâng vì ai miền phòng vì bạn thông ngôn tiết từ ngày nào cốt chia phê xe cứ tẹo tông từ nâng ca trụ nơi ca tầm nẹ tầm đoàn chẳng còn ai miền chủng ngư PTSD đôi bạc sắp bát đôi mình được chắc đáy còn ai miền chủng ngư bị bắt ở cặp kệ rời giá còn ai miền bánh hà cái hai thà anti-social cứ bị bắt đôi thà chia để ca để cho chất phương bạc kê ai nhìn chẳng tới hay dương sớm máy mưa to rồi tiết tha bộ quạt chia cổ mà nơi sớm máy cái máy cái hòm phần thế nó bây giờ lấy quạt chia bộ mặt đài rồi bỏ họ kế hay còn miên con trai hay hay dương mưa tha chẳng ta nó bây giờ còn miên bánh ha lấy chặt luôn quạt bị cổ mà hay quạt trai bàn kê chùm liệt tới cả lãnh xanh đại kê đạn nơi nông một đô cổ mà thưa ca bạp thưa bạp thưa tình cảm sắp bài giang nóng chẳng ca đại quạt sắp ngay còn ai chấm bảy bài câu nó không lẽ cái nạn đấy quạt trợ bàn chấm chấm tặng ngon nước vía nước pa po và to tiếp tận đó con trai quạt cho non cào tiền chiếu cả đây đại cụ mà quạt rồng được cả chấm liệt đôi khi hai cọ bắt bong ở bụng đáy bong ôn sạch nhiệt hai nơi còn pria tại mà đong thật tớ miền lại cái nạn đôi khi đôi trở về đại bộ bàn lực đại tế hai bờ bà miên ở vậy đại khó khăn ý ở sông lục bạch trạng phong bà chị tu tới lẽ cái nạn chị rôm ca pa từng cái pleasure chân miên lẽ cái nạn sờ đen khăn ý vận tải chấm đất muối đại khó khăn ý từ lơ cổ ma đại là bắt bằng ở bụng mặt đáy nó cứ miên được lạ thông thông vì bố nơi bê đài trở lọc màu vinh bì rồi bỏ cái mai của hôm bộ quát mình miên nẹ tì băng tể bộ quát bắt bằng nơi ca quam trò kháng phân này sẵn cùng hơi dương ban khơi tha miên ca sắc xa tha nẹ đài tử tuôn ban nơi ca quam trò kháng phân này sẵn cùng chả nơi khăn nông sở máy của mai của hôm được có cao ý sở máy của mai của hôm cái đấy nâng cứ quát miên lại cả nạn pleasure chất pro sao chieng nẹt đá ót miên ca quam tro khang phân này sùng cung cua sa chieng chieng kể bạn chẳng nhâm trong mình chạy đá tha quát miên lại cả nạn tu tới đôi khi hai bàn tay còn lại cả nạn đời lại lơ pi nẹt đá là miên ở bụng mà đá đà
ញុំលើកនេះដោយសារមានដើមបណ្ដឹងរដ្ឋវិញម្នាក់ចូលក្នុងករណីហ្នឹងថាតើហើយចង់សួរបញ្ជាក់បន្តិចថាតើគាត់អាចមានអារម្មណ៍នៅក្នុងចិត្តរបស់គាត់ថាហេតុអ្វីគាត់ខុសពីគេកើតមកមានម៉ែឪហើយគាត់គ្មានម៉ែឪហើយតើអារម្មណ៍នឹងអាចនឹងមានផលអាចមានជាអិយាប័តយ៉ាងណាខ្លះដែលចេញពីអារម្មណ៍របៀបនេះបាទយើងឃើញថាគាត់មានវបដិសរីច្រើនហើយគាត់មានការតូចចិត្តចំពោះខ្លួនឯងច្រើនចំពោះបញ្ហាដែលកើតមានចំពោះគាត់អញ្ចឹងលក្ខណៈទាំងអស់នេះវាអាចនាំទៅរកការធ្លាក់ទឹកចិត្តហើយបើយើងនិយាយជារួមទៅគឺគាត់អាចមានជំងឺបញ្ហាផ្លូវចិត្តមួយដែលតាក់ទងទៅនឹងគេហៅថា grief ដូចថាការកាន់មរណៈទុកអំពីអ្នកជាទីស្រឡាញ់ដែលបានស្លាប់ទៅហើយយើងមានឃើញការសិក្សាមួយថ្មីថ្មីនឹងដែរដោយមជ្ឈមណ្ឌលប្រឆាំងអំពើទរណកម្មនៅទីក្រុងបាក់ឡាំងហ្នឹងគឺយើងឃើញថាមានរហូតដល់ 14% នៃអ្នកដែលបានចូលរួមក្នុងការសិក្សានៅប្រហែលជា700អ្នកគឺមានបញ្ហា grief ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែនឹកឃើញអំពីឪពុកម្ដាយតូចតែងតូចចិត្តអំពីរឿងរ៉ាវដែលកើតឡើងដោយសារគាត់បាត់បង់ឪពុកម្ដាយតូចចិត្តដោយសារគាត់បាត់បង់ឱកាសមិនមានអ្នកគ្រប់គ្រងហើយបញ្ហាហ្នឹងតាក់ទងនឹងវប្បធម៌សេរីនិងការធ្លាក់ទឹកចិត្តជាប់ជាប្រចាំខ្ញុំនៅពីសំណួរទៀតតបមកខ្ញុំនឹងផ្ទេរជូនសហការីរបស់ខ្ញុំចំពោះអ្នកដែលត្រូវបានចម្លៀសហើយទៅនៅមូលដ្ឋានហើយបន្ទាប់មកគាត់កូនរបស់គាត់ចេះតែស្លាប់មានគាត់មានកូនច្រើនហើយកូនរបស់គាត់ចេះតែស្លាប់បណ្ដើបណ្ដើដោយសារមានជំងឺឬថាដោយសារគេស្លាប់ថាតើការប៉ះពាល់ផ្លូវចិត្តរបស់ម្ដាយដែលទទួលរងនៅអង្គហេតុរបៀបនេះមានលក្ខណៈយ៉ាងដូចម្ដេចដែរតើលោកអាចបញ្ជាក់បានទេបាទដូចខ្ញុំបានជម្រាបអញ្ចឹងគឺតាក់ទងទៅនឹងការបាត់បង់ចំពោះគាត់ប្រហែលជាបាត់បង់លើសអ្នកដទៃការបាត់បង់ជាទូទៅបន្ថែមទៅលើទ្រព្យសម្បត្តិទៅលើឱកាសទៅលើអ្វីៗសពបានគាត់បែបយ៉ាងគាត់ថែមទាំងការបាត់បង់ទៅលើអ្នកជាទីស្រឡាញ់ទៀតអញ្ចឹងការដែលបាត់បង់អ្នកជាទីស្រឡាញ់ហ្នឹងវាអាចមានឥទ្ធិពលអាក្រក់ទៅលើបញ្ហាផ្លូវចិត្តជួនកាលវាអាចធ្វើឲ្យគាត់នឹងមានចំណងផ្លូវចិត្តជាមួយអ្នកដែលស្លាប់ហ្នឹងមិនដាច់ពីព្រោះកូនជាទីស្រឡាញ់ទាំងអស់ដែលគាត់មានហ្នឹងគឺបានស្លាប់ទៅហើយធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចមានអារម្មណ៍ឯកោធ្វើឲ្យគាត់នឹងអាចមានអារម្មណ៍ធ្លាក់ទឹកចិត្តតែងតែនឹកឃើញជាប្រចាំដែលធ្វើគាត់មិនអាចដូចថាធ្វើអ្វីអ្វីនឹងបានសម្រេចដោយសារគាត់នឹងតែងតែមានចំណងចនិចចំពោះអ្នកដែលស្លាប់អញ្ចឹងអានឹងវាជាការរំខាននៃជីវិតនិងសកម្មភាពនិងអារម្មណ៍របស់គាត់ជាប់ជាប្រចាំបាទសំណួរចុងក្រោយរបស់ខ្ញុំចំពោះប្រជាជនដែលគាត់រងនៅការចម្លៀសដោយបង្ខំចេញហើយបន្ទាប់មកពេលដែលទៅដល់មូលដ្ឋានគាត់រងនៅការរើសអើងដោយគេនិយាយថាជាអ្នកថ្មីហើយមានការប្រព្រឹត្តទៅលើពួកគាត់ខុសពីអ្នកដទៃដូចជាធ្វើការជាទម្ងន់អីជាដើមហើយឬក៏គេមិននិយាយជាមួយឬក៏គេធ្វើបង្ខំឲ្យធ្វើការធ្ងន់ធ្ងរជាដើមតើមានផលប៉ះពាល់ផ្នែកផ្លូវចិត្តអ្វីខ្លះចំពោះចម្ពោះប្រភេទជនរងគ្រោះបែបនេះបាទខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ថាការប៉ះពាល់ផ្លូវចិត្តនៅក្នុងសម័យខ្មែរក្រហមនឹងគឺកើតមានចម្ពោះជាទូទៅស្ទើរតែគ្រប់មនុស្សគ្រប់គ្នាហើយនៅក្នុងសម័យនោះដែលគេបែងចែករវាងប្រជាជនចាស់ហើយនិងប្រជាជនថ្មីនឹងគឺជាស្ថានភាពមួយដែលធ្វើឲ្យពួកគាត់នឹងអាចនឹងរស់នៅក្នុងការភិតភ័យទៀតពីព្រោះថានៅពេលដែលគេចាត់ទុកថាគាត់ជាប្រជាជនថ្មីអញ្ចឹងគឺជាគោលដៅដែលត្រូវបានគេតាមដានជាគោលដៅដែលត្រូវបានគេ
thưa ba chỉ cô đại để từ bàn kê tầm lẽ cầm hoan chẳng thưa quạt nông miền ca phật phây khai chia phần trăm chẳng vì thưa quạt nông bắt băng nơi địch tha chia tạ sinh nhàn đại dương chỉ phù rọt được kia hay từ tua ca bay chạy hay từ tua ca tam đan nâng tam ca chập cầm hoan đầm bay rọt sầm lạp trâu chẳng khi miền ở rong tha quạt bán ai bắt băng nơi tạ sinh nhàn hay ca bắt băng tạ sinh nhàn nâng cứ chia phần này mui này ca bắt từng cái lời chất ta vì phù quạt từ ca từ bàn kê địch tha phát chỉnh pi bảy hà sông công muôi đầy bộ con mình ai ruộng nơi đòi bán sóc miền sài phía miền sơn mai kia được kể được anh bạn sông bây giờ anh tính bánh bánh lục thà lục miền à rom thà táo về chia ca sông kê được bao lốc rư co còn là chia à rom thom mà đào bao lốc đây lục tia vô tại mặt đó ai từ lơ bắt bị sao hơi luôn khi bạn bắt đầu có chia nẻ để rút nơi nông sản máy nó hơi để tập bàn kê bánh chay lẽ cả nãy chia bị chia chân thay để chia nên cứ chia rắm môi để khi nhung miến hơi khi nhung cắt tha chân rong cột đã tay tiết có miến là rắm đôi khi nên đây bạn lục thiên khi nhung bên trong sầm nuôi hoặc khi nhung trầm ní hay khi nhung sầm tề về từ cá chun สหการได้บอกให้ยังลุสมรูปเทียนอันยาท่านยังสมอคุณลุปเทียนอันยาสมช่วยอุ้ยมีร์ซี่มิสเซอร์ประธานสมอคุณลุปเทียนบูจูร์มิสเซอร์เอ็กซ์เพรสจิมเล็บซูลุJe vais vous poser quelques questions. Je voudrais les baser sur votre pratique et votre expérience professionnelle avec des victimes, pas seulement avec des parties civiles, mais avec les victimes des Khmer Rouges que vous avez pu rencontrer en tant que patient. Je vais d'abord, comme une question de suivi, revenir sur un terme qui a été cité par vous et par mon confrère tout à l'heure, le terme de Baksbat. Est-ce que vous pouvez nous en dire plus sur ce terme-là ? Bạn, sống ổn côn, bịa tha Baksbat này, dương bỏ prai tới chỉ phía xa ông lê nhóm xong bỏ prai tha broken courage bà này tha sẽ cái đây khá hàn rồi bỏ gọt nâng trực bán bạ nơi khăn ông vay chân án được rộm xâm đại xong chun nạt bàn này dây tha bạ xa bát nâng cư vì cát mò bị bị môi tha bạ hay nâng bị xa bát bạ nâng cư chỉ ca bạ bằng chỉ cả bạ bay hay bạt nó cứ chỉ rụp riêng chỉ cả bạ bay nơi rụp riêng đại mình ai tập lọt một phép đàm vinh hay sầm đại song chun nát có ban dùng từ ca bạt từng kịch play chất để quật trợ ban bạ hay nâng đi thang rom play chất nâng từ trợ ban bạ băng hay nâng khôi khát nâng chẳng cứ nên cứ chỉ ở tận đây chỉ tụt tới đại khi nhom như vậy từ lớp bịa bạ sát vận tải một ngày chật xa với bịa bạ sát nên cứ về miền này chơi chơi na, sản phẩm rib rob âm pi tốc lồng bạ âm pi tiêu run cam âm pi ca chư chập xem xem đại bậc chư chun cam bậc chư dương ban chụp tiền nên không sao mai có hôm nào Je vous remercie, vous avez répondu à ma question suivante, puisque vous liez ce syndrome à des victimes du régime des Khmer Rouges. C'était ce que je voulais vous demander. Je vais rentrer un peu plus dans des détails. Et toujours dans les questions de suivi, vous avez dit tout à l'heure que certaines victimes ne souhaitaient pas parler des événements qu'elles avaient subis sous le régime des Khmer Rouges. Est-ce que vous avez rencontré des victimes qui vous ont expliqué qu'elles ne souhaitaient pas parler des crimes à leurs enfants ? Et si oui, est-ce que vous pouvez nous dire les raisons pour lesquelles elles ne voulaient pas en parler ? បាទសូមអរគុណជាញឹកញាប់
ជនរងគ្រោះដែលរងនៅការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តនោះដោយខ្ញុំបានជម្រាបជូនមានសញ្ញាមួយដែលគឺសញ្ញាគិតវេះមិនចង់និយាយមិនចង់ជួបឬក៏ពិភាក្សាអំពីរឿងរ៉ាវដែលកើតមានពីព្រោះការពិភាក្សាការប្រឈមមុខចំពោះរឿងរ៉ាវហ្នឹងវាធ្វើឲ្យគាត់ឈឺចាប់បាទអញ្ចឹងគឺគាត់អត់ចង់និយាយទេអញ្ចឹងពីព្រោះបើសិនជាគាត់អត់ចង់និយាយហ្នឹងធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងមានលក្ខណៈធូរស្រាលធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងឡើងឈឺចាប់អញ្ចឹងហើយបានគាត់ជាព្យាយាមជៀសវាងរហូតមិនព្រមនិយាយអំពីរឿងរ៉ាវខ្ញុំបាទសូមបញ្ជាក់ថាប្រជាជនកម្ពុជាហាក់ដូចជាមានសញ្ញាដែលតាក់ទងទៅនឹងការកិច្ចវេះមិនចង់និយាយនឹងគឺច្រើនជាងជនជាតិដតីតាមការសិក្សារបស់ដយងតាក់ទងទៅនឹងជំងឺផ្លូវចិត្តនៅក្នុងប្រទេសក្រោយសង្គ្រាមគឺយើងឃើញថាប្រជាជនកម្ពុជាមានសញ្ញានៃការកិច្ចវេះនឹងគឺច្រើនជាងជនជាតិដតីទៀតអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំសង្កេតឃើញជាទូទៅគឺប្រជាជនយើងមិននិយាយអំពីរឿងខ្មែរក្រហមទេសូម្បីតែនៅក្នុងក្រមគ្រួសារក៏គាត់មិនចង់និយាយអំពីរឿងរ៉ាវនោះដែរហើយតាក់ទងចំពោះអ្នកជំងឺវិញគឺប្រសិនបើយើងមិនសួរប្រសិនបើខ្ញុំមិនសួរអំពីបញ្ហាគឺគាត់មិននិយាយចម្ដាច់ខាតបាទពីព្រោះវាមានការលំបាកហើយជួនកាលទោះបីជាយើងសួរក៏គាត់មិនទាន់និយាយដែរគឺគាត់ត្រូវការចំណាយពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យគាត់នឹងសម្រួលអារម្មណ៍រហូតដល់គាត់នឹងអាចក្លាហានគ្រប់គ្រាន់ដែលអាចគាត់អាចនិយាយអំពីរឿងរ៉ាវនោះបានបាទOui, je vous remercie, mais de façon un peu plus approfondie, est-ce que certaines victimes ont exprimé le souhait de ne pas en parler spécialement à leurs enfants, en vous disant pourquoi c'était impossible d'en parler à leurs enfants éventuellement ? បាទការដែលគាត់មិនចង់រៀបរាប់អំពីរឿងរ៉ាវហ្នឹងទីមួយខ្ញុំអាចសន្និដ្ឋានបានថាសញ្ញានៃការប៉ះទង្គិចផ្លូវចិត្តហ្នឹងធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងគឺមិនចង់រៀបរាប់ហើយសូមបញ្ជាក់ថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងហាក់ដូចជាមានដូច collective voice មួយដែលថាធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងមិនចង់និយាយរឿងរ៉ាវហ្នឹងក្នុងទូទាំងប្រទេសពីព្រោះយើងមើលថាមិនសូវមានប្រជាជនកម្ពុជាជាទូទៅដែលនិយាយរៀបរាប់អំពីបញ្ហានឹងទេនឹងទី1ទី2ខ្ញុំចង់និយាយថាជួនកាលគាត់អាចមានអារម្មណ៍ថាប្រហែលជាមិនទាន់ready មិនទាន់ប្រុងប្រៀបគ្រប់គ្រាន់ដែលកូនគាត់នឹងអាចទទួលនៅព័ត៌មាននិងរឿងរ៉ាវទាំងអស់នោះបានពីព្រោះគាត់អាចគិតថាវាអាចប៉ះទង្គិចទៅលើកូនគាត់ឬក៏គាត់អាចយល់ថាកូនគាត់អាចនឹងយល់នៅការកាត់ឡើងនឹងនៅក្នុងវិធីអ្វីមួយផ្សេងអញ្ចឹងហើយប្រហែលជាអាចធ្វើឲ្យគាត់នឹងជៀសវាងមិនចង់និយាយអំពីរឿងរ៉ាវទាំងនោះបានមែរស៊ី toujours dans cette idée de ne pas parler, est-ce que vous avez rencontré des victimes qui vous ont expliqué qu'elles côtoyaient tous les jours des personnes qui avaient exercé les violences à l'époque et qu'elles ne pouvaient pas du tout évoquer avec ces personnes ce qui s'était passé ? ខ្ញុំមិនដែលជួបជនរងគ្រោះដែលនិយាយថាឃើញអ្នកដែលប្រព្រឹត្តជនដែលដល់ធ្វើមកលើគាត់ហើយគាត់មិនហ៊ាននិយាយទេប៉ុន្តែខ្ញុំបានជួបលក្ខណៈជាច្រើនដែលគាត់មិនហ៊ាននិយាយដោយសារអាចបណ្ដាលមកពីរោគសញ្ញានឹងផងអាចបណ្ដាលមកពីការភ័យខ្លាចផងបាទសូមអរគុណបាទJe vous remercie. Je vais en venir au sujet spécifique des enfants.
ont vécu pendant le régime des Khmer Rouges. Nous avons entendu ici un certain nombre de personnes et puis nous avons lu quelques déclarations et constitutions de partis civils. Est-ce qu'il vous est arrivé de rencontrer des patients, des victimes du régime des Khmer Rouges qui étaient enfants à l'époque et qui vous ont expliqué qu'ils avaient dû jouer un rôle de dénonciation ou bien que les Khmer Rouges leur avaient demandé de dénoncer leurs parents? Merci. Je vais essayer de parler de troubles peut-être un peu spécifiques concernant les enfants, si votre expérience professionnelle vous permet de nous dire quelque chose à ce sujet. Est-ce que vous avez rencontré des enfants de l'époque Khmer Rouge qui ont évoqué avec vous le fait que, au lieu d'être sous l'autorité de leurs parents, ils étaient sous l'autorité de l'ANCAR? Et si oui, qu'est-ce qu'ils vous ont exprimé à ce sujet? Thank you, Mr. President. I've been listening for a while to the questions of the lead co-lawyer. And to be honest, although it's not my allotted time, so maybe I shouldn't object, but I really have no idea what the relevance of these questions are. Either the questions are directed to the expert witness in his capacity as a treating psychiatrist or psychologist, and he could say something in general about the patients that he's treating, or he is asked questions as an expert, for instance, in respect of the article that he wrote, co-wrote in the Journal of Affective Disorders. Now we have just questions about him meeting people who may be victims or not. We have no idea about representativity. So I'm happy to listen to this, to the testimony, but it is completely irrelevant. Si je peux répondre, Monsieur le Président, je suis surprise de cette objection. Je pense qu'un expert est là pour témoigner non seulement sur ce qu'il a écrit, mais aussi sur son expérience professionnelle, sa pratique professionnelle. Cette personne est ici parce qu'elle a reçu un certain nombre de victimes du régime des Khmer Rouges, et je pense qu'elle est tout à fait capable, cet expert, de répondre sur sa pratique professionnelle. Je pense même, en ce qui me concerne, que c'est plus intéressant, en tout cas de mon point de vue, que ses écrits. C'est d'ailleurs pour ça,
qu'aucun de ses écrits n'est placé sur l'interface aujourd'hui. Oui, merci, Monsieur le Président. En fait, la Chambre souhaiterait porter la connaissance de la convocate principale pour les parties civiles, qu'il serait sans doute utile d'être plus précise dans les questions posées à l'expert pour pouvoir évaluer effectivement l'impact auprès des victimes. La Chambre également précise l'intention de la défense de Nunchia que, bien évidemment, elle aura l'opportunité au cours de son propre interrogatoire de poser des questions précises, des questions qu'elle souhaite poser afin d'évaluer la pertinence de la déposition de l'expert cet après-midi. Merci. Merci, Monsieur le juge. Je vais essayer de me conformer à ce que dit la Chambre, mais je pensais prendre tous mes exemples dans des exemples de choses qui avaient été entendues ici. Je vais essayer d'être plus précise. Nous avons entendu des personnes qui nous ont expliqué que les enfants étaient séparés de leurs parents, ce qui a été évoqué tout à l'heure, et qu'ils étaient placés sous l'autorité de l'ANCAR. Est-ce que vous pouvez nous dire si vous avez reçu des victimes qui vous ont dit cela, et si oui, ce qu'ils vous ont dit? But ពួកគាត់នឹងត្រូវបានអប់រំនៅវណ្ណោគមវិជ្ជាដែលយើងគិតថាមិនគួរក្នុងការអប់រំចំពោះក្មេងៗឪពុកម្ដាយមិនមែនជាកម្មសិទ្ធិរបស់គាត់ទេគាត់ខ្លួនគាត់ជាកម្មសិទ្ធិរបស់អង្គការជាដើមហើយអញ្ចឹងគេបានអប់រំឲ្យពួកគាត់នឹងគឺស្ដាប់បង្គាប់អង្គការជាជាងស្ដាប់ឪពុកម្ដាយហើយមានអ្នកខ្លះរហូតដល់រាយការណ៍អំពីឪពុកម្ដាយជូនអង្គការទៀតដោយសារ
លក្ខណៈនឹងហើយដែលគេហៅថាជាការដែលពួកខ្មែរក្រហមបានលៀងខួរក្បាលចំពោះពួកគាត់ហើយពួកគាត់ខ្លះមានវប្បធម៌សេរីខ្លាំងមែនទែនចំពោះការដែលបានកើតឡើងនៅពេលនោះបាទ អរគុណអ្នកជំនាញអរគុណមេធាវីឥឡូវនេះដល់ពេលសម្រាប់ហើយអំពីប្រកាសសម្រាប់15នាទីចាប់ពីពេលនេះតទៅហូតដល់ម៉ោង3 5នាទីសូមអញ្ជើញចូលវិញដើម្បីបន្តកិច្ចសម្រាប់ការសម្រាប់ការហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការនឹងរួលផ្ដល់កន្លែងសម្រាប់នៅបន្ទប់រងចាំគណៈតសៃនិងអ្នកជំនាញដល់សាក់សៃរូបនេះដល់អ្នកជំនាញរូបនេះសម្រាប់នៅក្នុងឡុងពេលសម្រាប់ហើយនឹងអរជើងគាត់ត្រឡប់មកកាន់កន្លែងផ្ដល់ហើយកម្មនៅក្នុងបន្